Jaŋ, ali bee maŋ na kuutayaa la jaŋ, ali naata ali la bankoo be mantooroo meŋ kono, ali naata wo le la. Anduŋ, ali ye ali la kodoo meŋ bondi, doolu ye 20 euro bondi jaŋ, doolu ye 5 euro bondi jaŋ, a ɲanta ke la haaju jamaa la. Bari ali wolu bee tu jee, ali ko Gambia le jarita atolu ye wo ɲaama. So ntolu te ali joo noo la, ali la joo be Allah subhanahu wa ta'ala le bulu. Anduŋ moo wo moo ye ɲiŋ kodoo joo, a munka komi a la baraajoo aniŋ jaamaŋ loo bee mu kiliŋ. Kaatu bii, Yaya Jammeh, a ye n na misilimeyaa taa le, a ye a tiɲaa. A ye n na bankoo dammaŋ jakasi. A ye n na kuwolu bee jakasi. A ye kutunkanneyaa dundi n na bankoo kono. A ye sulusaajiyaa dundi n na bankoo kono. A ye kulubaliyaa naati n na bankoo kono. Bii hani i ko dindiŋo meŋ ŋa tenku, ate niŋ bori baa le ka taa State House. Nuŋ to, ntolu bolonkononkoolu, Sarakulu saatee jamaa le be jaŋ. I ka keloo ke le, dindiŋolu ka keloo ke, i ka ɲoo kuŋo soto. Hani a buka futa kaaloo yaa, suutee paaraalu yaa. Bari bii, dindiŋolu bee ye jonglasi loŋ, i ye paaraalu loŋ, i ye polisoolu loŋ. Nuŋ to ntolu dindimmaalu maŋ feŋ feŋ loŋ, duwaaɲinoo dammaa ŋa wo le loŋ. N naata ŋa duwaaɲinoo loŋ, n na keebaalu mennu ye a loŋ ko i ka marchandise naati saatee kono. Bari bii, kutunkanneyaa meŋ be ɲiŋ bankoo kono, ali ko wo le be kuntu la pour ali la naafuloo bondi ka a dii ntolu la. Ali maŋ a dii ntolu la, ali ye a dundi Gambia la bankoo le kono. Anduŋ Yaya Jammeh be ke la taarikoo le ti duniyaa bee kono. Kaatu buku jamaa le funtita, Yaya Jammeh la bukoo. Doolu ye buku jamaa le funtindi. Bari hani kabi kumalaalu ye a fo jaŋ, kafoo ɲiŋ a ye bambaŋ. Anduŋ Gambia la kuwo a buka taa ɲaato. I ka a fo ko siisii, niŋ adamabaanoo winta doroŋ, niŋ i ye moo wo moo kumandi, nte ɲanta taa la dulaa doo le to, n ɲanta taa la dulaa doo le to. Anduŋ bii, doolu fanaŋ mennu jaŋ, ŋa a fo ali ye, ntolu, silaŋ kuwo te ɲiŋ kuwo to saayiŋ de. Silaŋ kuwo, a te jee. Saayiŋ ŋa n na buloo dundi soodaa le kono. Kaatu niŋ moo le be kele kaŋ, jahannaba diŋo le mu, dictateur le mu a ti, a maŋ balafaa soto sunkutoolu ye, a maŋ balafaa soto mbaamaɲolu ye. Kaatu bii ŋa a moyi, moo jelu le ka faa tiŋo kono Gambia kono jaŋ? Ali be Yaya Jammeh la kutunkanneyaa loŋ na ɲaadii le, ka a fo ko haasidoo le mu, a taata pick-up taa ŋa niŋ fulaayiroo de Guinée Bissau koolu la. Gambia moo jelu le ka kumbo ka a fo ko ambulance maŋ tara ke? Moo be kumbo la ko booroo maŋ tara lopitaanoo kono. Moo be kumbo la ka a fo ko n maŋ keemaa je. Bii, moolu bee ka kumbo, ka taa kumbo yitandi meŋ na, wo le mu Alhaji Numukunda Ousainou Darboe, a ye wo muta a ye a soroŋ. Ousainou Darboe la koridaa kono, niŋ i futata jee somandaa, i ka raŋo le je daa. N maŋ keemaa je. N lafita taa la n keemaa juubee ma i la to, paasoo te n bulu. A ka a funtindi labaŋ Ousainou Darboe faŋo, ɲiŋ politiki a tinna a keta misikinoo. Bari ŋa a tentu, ŋa a je. Woto hani kabi n be Gambia diŋolu tentu la. Ali ye wakili, ali ye wakili, ali ye dukudukoo bula, ŋa haasidiyaa bula, n bee ŋa ke kiŋ kiliŋ. Niŋ n maŋ ke kaŋ kiliŋ, hani daafeŋolu juubee, wuloolu buka beŋ ɲaa wo ɲaa. Bari niŋ suo kuuta, wuloolu ka beŋ ne ka moo kuŋo bayi saatee kono. Muŋ ne wo no? Woto muŋ ne tutu bondi kaŋ na ŋa ɲiŋ Yaya Jammeh wutu jee komi baara. Woto baadiŋolu, n be ali tentu la, n be ali je la, ali baadiŋ maa le mu Ousainou Bah Sankareh, ŋa a fo ko fo mitini waati. Ala barika baake.